district committee ni, protekta district committee ni president bo o jagani central working committee ni member wng phainai, abo hai khe ain swnamjak, tabuk bo amtwi no wngano. Hwnkhe aboni bagwi central committee o le je tongkwrwi borok rok habwi man glak, je hapmani norok ma gosinai abo hai khlai no bubagra amtwi khe khlai no ang kha kao. Tei aboni yagulo district committee tongo, block committee tongo, block ni hwnmani obo khe kaisa RD block amtwi hwnmani kok ya. Block hwnba khe kaisa constituency, jemon, tamhinai Mojlespur kaisa constituency, kokno kok 11 Mojlespur constituency. A Mojlespur 11 je constituency no chwngni o je niyom o hwnkhe abono chwng block hino. Abo o official no block ya. Hwnkhe amtwi khlai tinta Bidhan Sabha kendro swnam Reang jati, Debbarma kaisa Debbarma jati, Tripura kaisa Tripura jati, Koloi, Molsom, Kaipeng, Rangkhol, abo hai khlai chini jati hwnwi aphuru sai tongo. Phiya ba chwng tabuk jotono